بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bapak Muslim yang terhormat sekalian. Nak nong merin tipi rabah yang tengah ini. Nak nong merin api pipi rabah yang tengah ini. Yang cuma masalah tipi. Dan masalah tipi ini ku nak nipun man lek lang ompi hat pal. Da Allah Subhanallah jemajah ban dak. Oi min kari api pipi. Min ni thang kom not cepat. สำหรับการเรียกอภิปิปิเอาเมียนการเรียกอภิปิปิยังนั่งหายถ้าเอาไว้ได้อัลลอฮฺสุบฮานตะอาลาจะมาจ้ะบ้านกำหนดหมอกหรือก็มันดักหมอกขนมเนียมที่อิบะดัดนุคือวัสดุแต่เมียนแฮดพอลหายสัตว์จะแฮดพอลได้ปลอดประโยชน์หนึ่งปลอดกันติดอยู่ดอนเนตได้ปลอดแต่บัตรแต่เตียงลูกไก่หนึ่งทั้งไงบ่อโลกลูกไก่จะตรวจบ้านในการเก่าศาสนาจะตรวจบ้านในการ ស្ញាប់ស្ញែងពីអ្នកដទៃនឹងពីអល់ឡោះស៊ុបហានអាឡាជាម្ចាស់ដល់ថ្ងៃកិយាមាត់គឺទទួលបាននៅការតបស្នងសងគុណនោះគឺឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាអញ្ចឹងឲ្យតែយើងប្រតិបត្តិតាមឬក៏ឲ្យតែយើងអនុវត្តតាមអ្វីដែលជាអ៊ីបាដាតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាគឺសិតតែទទួលបាននៅការតបស្នងសងគុណដល់ល្អឥតខ្ចោះ ដែលយើងនឹកស្មានមិនដល់អញ្ចឹងជារួមមកវិញថារាល់អ៊ីបាដាតទាំងអស់គឺសុទ្ធតែល្អសម្រាប់អ្វីដែលអល់ឡោះបានកំណត់មកដូច្នេះដែរហេតុផលដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានដាក់ឲ្យមានការរៀបអភិពិពាជាលក្ខណៈច្បាប់នៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមនេះវាមានហេតុផលដើម្បីផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់អ្នកដែលប្រតិបត្តិវាអញ្ចឹងហេតុផលទី1សម្រាប់ការរៀបអភិពិពាឧលមាបានលើកឡើងថាទី1គឺ អ៊ីហ្វាអ៊ុលហ្វូរូជមានន័យថាអាចរក្សានៅភាពបរិសុទ្ធនៃកេរខ្មាស់របស់ខ្លួនទាំងបរិសុទ្ធទាំងស្ត្រីចង់និយាយថាដល់ពេលរៀបការស្របច្បាប់ពេលវេលានោះហើយជាពេលដែលយើងថែរក្សាពីដើមមកដល់ពេលវេលារៀបការស្របច្បាប់មានមានប្តីមានប្រពន្ធស្របចាំតាមសាសនាអ៊ីស្លាមនេះនោះហើយជារូបភាពនៃការថែរក្សាអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បាន តម្រូវឲ្យព្រោះវាមិនមានអ្នកណាមួយអាចថ្មាស់ទេដៀលបានទេប្រសិនបើយើងដល់ថ្ងៃរៀបការបរិសុទ្ធក្តីស្ត្រីក្តីស្របទៅតាមច្បាប់រៀបការស្របតាមច្បាប់គឺជាថ្ងៃដែលឬក៏ជាពេលវេលាដែលបានបង្ហាញថាគាត់បានថែរក្សាកេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់គាត់ឲ្យនៅបរិសុទ្ធរហូតដល់ថ្ងៃដែលគាត់មានដៃគូរបស់គាត់ពីព្រោះអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាបានបង្កើតមនុស្សម្នាក់នេះ คือដាក់មកជាមួយនឹងការខ្មាស់អៀនគ្មានការខ្មាស់អៀនណាមួយដែលពាក់ព័ន្ធខ្ពស់ជាងកិត្តិយសនោះទេអញ្ចឹងការរៀបការនេះស្របច្បាប់នេះនោះហើយគឺជារក្សានៅកិត្តិយសហើយភាពថ្លៃថ្នូរនៃកិត្តិយសនេះហើយគឺជាអ្វីដែលគេសរសើរទាំងលោកីមនុស្សទូទៅ សូមបីអ្នកមូស្លីមម្នាក់មូស្លីមក៏ដោយអ្នកអ៊ីស្លាមក៏ដោយម្នាក់អ៊ីស្លាមក៏ដោយក៏កោតសរសើរនឹងការថែរក្សាកិត្តិយសរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ផងដែរមនុស្សទទួលស្គាល់ទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនជាមិនថែរក្សាទេមានន័យថាវាជាការអាម៉ាស់បំផុតចឹងការដាក់ច្បាប់ហេតុផលដែលអល់ឡោះចាក់ច្បាប់ឲ្យមនុស្សរៀបការស្របទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះចង់បាននេះនោះគឺជារូបភាពនៃការថែរក្សាឲ្យមនុស្សចេះថែរក្សាភាពបរិសុទ្ធនៃកេរ្ត
ឲ្យមានការរៀបអភិបាលនេះគឺដើម្បីឲ្យទទួលបាននៅភាពកក់ក្ដៅឬក៏ហៅថាភាពកក់ក្ដៅឬក៏ស្ថិរភាពឬក៏ការស្រាក់ស្រានឬក៏ការរស់នៅហៅថាភាពស្និទ្ធស្នាលរវាងបុរសនិងស្ត្រីជាប្រិយប្រពន្ធ
đôi đời dương lượng láng mê riêng khẳng đá ông tha ca là mình toàn riệp cá nẹ từng phí xông bay ta đừng quay biệt khá mình bán nữ dây rô khá lướt biểu vây đại dịch khá ta cá khá mình bán mớ khá mình bán bọn ta hình phê đại miền riêng bán khai tư dịp đầy bốn ta mà dạy cả riệp cá sợ dọa hai nút nẹ từng phí từ tuôn bán nợ phép gọi cả đài nợ phép sân sân nà rô viên phá đầy bà bốn bố chí vật đầy bà bốn cứ đăng hại mà đẹp nhẹ cứ từ tuôn bán hai nẹ đại miền của xá hãy có từ tuôn bán được cả sạ sàn mê nê thay về vì ở vậy để cọt tròn chuông nên cứ từ tuột bàn bất bật cọt đã chẳng nên cứ chờ vậy để chưa bồng nón để cá hai pho lại đặt cho bắp được cả cà rìa pì pì nít chưa hai pho tì pì đại dương tự tam bồn tu rubo Allah husum an thay cho mình cha ban mình cha bà dương từ ngọc ní nó không sửa ở rùm mà giật tim mà phải mùi thả أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة من نتا نكون جم نام فاتا رجع وقيا كان رب الله سبحانه وتعالى كي ترون بان بانك هاد أي بو نت تن أخني أم بي خلون رب بو نت تن أخني نو بربون بيرجي لتسكنوا إليها دام بي بو نت تن أخني دام بي أي بو نت مين بيب قا كذا كي مو نين نين lại đây chỉ phải một phần tự ban được phép có cái đó không không của xã cả nếu mình ai chỉ riêng một xe đạo biên khi chỉ phải một phần cứ chỉ vật mỗi đồ lại tự chỉ cái cục lệ khả năng xâm phạm một lúc pro nâng sự trải phết và giờ là bây là cùng mà vật để tạo quả rahma hay trong các ban bằng cả ở miền xâm phạm nhẹ từng tí rồi việc phải một phần này cứ cả anh sự cả sự lành khi nâng cả anh đã sổ khi cả láng đời xã phép sự lành khi miền côn miền chơi cứ bắt đầu nữ số phép mà cô căn để trả bởi vì mình chùm nông ở phía phía mỗi cứ ta mới chùm nông ở phía phía cứ bán con bán chàng chẳng việc ra để cả lãng nữ ca sẵn lành khả nế nẹ từng phí cứ chỉ nẹ nợ tây bị phía xuân còn tại ta mới dạy ca riêng ở phía phía mình con mình cháu từ tụ bàn nữ ca sẵn lành khả nế từ tụ bàn nữ ca án đất á sô khả nế dốc á xa khả nế từ vinh từ một nếu cứ chiều với đó mà chúng mình chạy tụng bán bằng cách xâm rắp mô nụ sử lô cực cực đục hát phó tị bầy đó là bạn đã cho bạn ở phía phía này mà cứ đam mê ấy đam mê đại xa nơi bụi bụng hãy đam mê ao em chia cái chùm non tùm nẹ tùm nón rồi biến sạch nhiệt đến sạch nhiệt vì khi này tôi quên tôi bỏ đại xa bụi bụng miền này thả mệnh miền này thả con miền ở bốc con miền mà đai miền này thả mình mến chỉ con đấy cái này phải cả con ta mà dạy này cả các bọn phát các bọn khi tôi thấy ở đây xa xa này Islam phải vô chủ tôi đặt côn thà bốc bọc côn nó chuyện này nè mà đai bọc côn nó chuyện này nè cứ miên bụi miên bông miên tật côn bật bọc cọt chắc miên này tam được dạ bìa phía mình miên tam được dạ này cá lên sai tam plu lên sai tam cả lấy ai cầm bằng hay vô khnì vô khnì bộ dương chưa mình đâu nẹt miên chưa nưa mình đâu lô cứ chuyện nẹt đại miên phải nhà đó là chuyện mình chả phải đó nơi cả kết cu bên ngay chân trâu té phải tập bắt tam chấp bập bạn cho bạn nên cứ cả nhà phát triển bắt tam cho bạn bảo lo về phần cái này về phía này cứ miên đầm lầy cứ miên đầm lầy chẳng cả thay để xa nó bụi bùng đi cứ sầm khẩn nè proportion bạc côn mình nè rốt ở bốc mình khơi đại xa cá mà đai rồi bảo kế bạn lên sao chưa được luôn mà anh cô mà chàng mà ta vì miên đầm lầy thì ở đây khi miên cầm nát mà côn gì nè côn tam rẻ ca sẽ hại smart được phát bọn này khi ở miên tôi thì còn tại việc bay tới chi rương mũi để khi nào tụt một tụt nông công ca chưa chấp đời xá ca bập bết được bao bờ rồi mà nãy chưa mũi nào mà đại được bọc luôn hay mà đại được bọc luôn thì cứ bập bết chưa mũi nào mà nãy đại mình mang được ca sọt bạc chân ca thay để xa được bụi bung hay nâng tụm nãy tụm nón mà chùm non tụm nãy tụm nón được biến sạch nhiên đi cứ sợ sầm khán nè chân việc chỉ hai pho tị bấy đã ở lại cho mình trả bán bạn đã mộ tị buồn cứ đam bay ca đi ở phía phía cứ đam bay ở mình nuôi đâu mới ơi mình nuôi nick cung vùng bật to và tọt tiền cho person mà không miền ca thì ở phía phía tây mình nuôi nước phát bụi nước phát bụi mình miền ca bật to thì còn tại tầng ở nick cứ sát theo quay đầu lo cho mình trả bán bằng cóp ơi mình nuôi nước protein mặt tạm đời xá đời xá tam rồi dễ nick ở lo bậc cao mình nuôi mọc tam rồi dễ nick ở lo bậc cao mình nuôi mọc chẳng miền này thá đam bay ở mình nuôi cá đam bay ở mình nuôi nơi tây miền chỉ vật bật to từ một tiền nút lúc ta tại tam rồi dễ ở phía phía đại vô khi này chỉ cố giá miền côn miền trắng và tổng một thiệt nít cứ chỉ hẹp thoại hỏi tam là dạng này ca mà nuôi cháu nè với chuyện không mua là hai này ca
ជួយឲ្យថាភារកិច្ចបន្តបន្តគ្នាដើម្បីផ្សព្វផ្សាយនៅសាសនារបស់អល់ឡោះហ៊ុសស៊ុបហានតាឡាគឺសាសនាអ៊ីស្លាមប្រសិនបើយើងថយមកគិតបន្តិចថាបើសម័យនបីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមហើយអស់មនុស្សមានជំនឿអស់មនុស្សពីពេលនោះមកសាសនាអ៊ីស្លាមមិនបានមកដល់ពេលនេះទេយើងទាំងអស់នេះគឺជាអ្វីដែលអល់ឡោះបានដាក់មកគឺហេតុផលទាំងអស់នេះឯងហេតុផលទី5ដែលជាអាយថាជាហេតុផលចុងក្រោយនៅក្នុងឯកសារបាននឹងហាយប្រាប់យើងទាំងអស់គ្ន
nơi xa là thô rút nơi là ó rồi bỏ mà đủ. Ông bí ấy cầm ai về thật lẽ cho. Cầm ai về thật lẽ cho mình này xa là thô rút nơi rồi bỏ mà đủ. Mà nút thật lấy thân ô. À xa lấy thật lỡ. Cả rút nơi rồi bỏ luôn. Cả scroll khí rồi bỏ luôn. Tam rồi nhẹ cho bắp đặt lại thân ô. Chắc đồng bây cầm ai mà nút thật lẽ. Tớ khai tớ chỉ nẹ đẹp phật các bót. Rứ có ca tùm nẹ tùm nôn mỗi khá rớ. Cả rớ đồng ra cho bắp rồi bỏ sẵn sàng lại. Miền này thà mình toàn khai chỉ khổ xa nên khá nè phong. Bài tớ chỉ đa lên dù mỗi khá nè. Rứ có tớ nơi cả lại nè cả lại nút ngạc tập bí nè. Anh nâng mình mến chí. Chỉ cái hạ thà tùm nẹ tùm nôn. Sẽ bỏ cho bắp thì. Chân lúc ta ta riêng cả hời. Trầm trở ta tạm khu bôn ta cho bắp hói. Anh nâng chỉ xích đã bỏ dường. Không ca sợ bài. Chỉ mùi khổ xa bỏ dường. Bài phôn bỏ dường. Anh nâng chỉ xích đã bỏ dường. Ở miền này nào mùi hàm thì. Tại môn nâng cứ đạch khát bằng bản thì. Chân miền này thà. Tam rồi dạy ca riêng ở phía phía cứ rẽ xa nơi xa là thô rô nơi lõ ở rô bọc bọc cô lẹp đại an vọt tạm. Chỉ viên cả thật lẽ khá luôn tờ lơ ẩm phơ Phật Cá Bọt rồi có thật lẽ khá luôn tờ lơ ẩm phơ xa hai xa môn đại vì mình mến chìa vầy đại Islam trong bản thân tế. Đối chứ này, nếu có nông mê riêng ní cứ bằng hai như rùm lực bạp ní ẩm phí pram chùm nách chung bình bánh hà hai phón là ổ lọc hô xúc phán ở lại chùm bình chá bản đắc ôi mân ưu lô nè miền chùm nư rư mân miền chùm nư ở miền kà riêng ở bì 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 sở hợp chấp tất tạm ở vầy đà Allah hô sùm bà hàn vật à lạ thú vật à lạ cầm nọt mọ hà giá và sallà nabi jina muhammadi wa ala alihi wa sallam bè jama'in salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.